Blesi, blesi odi, den lobi baala, den lobi sisa fu mi, fa u de, fa u tan, baala Eros e bali u wan blesi èn frede odi. Komoto a ini a wonderbare nen fu Masra Yesus. Mi e biibi tuutuu taki doro genade fu Masra iniwan fu u de heri heri bun. Amen. Na a se fu mi a seefi doro a kaakitana fu Yahweh, mi de heri heri bun. Amen. Lobiwan, tide wi doo wan dei, no doro mi nanga yu bun fasi, no doro fa wi e tyari wiseefi, noso fa wi e taki fesi Masra. Ma genade di wi kisi fu Masra, doro a planning fu Masra di a abi nanga wi libi, meki a meki wi man ervaar a momenti disi. Amen. Gado bun, den lobiwan. Lobiwan, tide mi wani prati wan onderwerp nanga yu, lobiwan. Amen. Fu kan kon moro krosbei nanga Yahweh. Fu kan kon de ini a presenti fu Masra soleki fa Masra wani. Amen. Gado bun, lobiwan. Efu yu go nanga mi a ini a buku fu Lukas, Lukas 6, vers 12. Amen. Vers 12 go miti 13, dan dape e taigi wi wan pisi toli. Kon go leisi luku san a wortu disi e taigi wi. A pisiten dati, Yesus ben go na tapu wan bergi fu go begi. Heri neti a tan drape e begi Gado. Di dei broko, a kari den man kon di ben e teki leri fu en. Dan Yesus puru 12 na den mindri èn a kari den en boskopuman. Haleluya, glori gi Yesus. Lobiwan, wi e si wan pisi tori dya. San mi wani taigi wi nanga a pisi tori disi, lobiwan, san mi wani taki nanga wi ya so tide. A e go abra a samenwerking fu a evangelie. A e go abra a makandra wroko fu wi leki a skin fu Yesus. Lobiwan, yu e si taki Yesus ben go èn a ben go tapu wan bergi. Ma fosi Yesus ben go tapu wan bergi, wan lo man ben de na en baka san ben e waka baka en, lobiwan, san Bijbel buku e taigi wi. Ma yu e si taki Yesus go tapu wan bergi èn wani teki wan momenti nanga Masra. Masra Gado en papa, wi papa, èn a begi, lobiwan, a heri neti. Èn di dei broko, lobiwan, dan yu e si taki san a Bijbel e taigi wi, Bijbel e taigi wi taki Yesus saka komoto fu a bergi, èn di a saka komoto fu a bergi, a teki 12 man puru uit a heri kru. Den 12 man dati, a taki, a meki den man dati fu tron en boskopuman. Haleluya. Fu prati a evangelie. Fu meki a ministri fu Gado ontwikkel, kisi ontwikkeling. Fu meki a wani fu Masra mu go doro na ini grontapu soleki fa a ben leri den bakaman fu en fu begi. Lobiwan, nanga tra wortu, Yesus e sori wi, Gado e sori wi dya doro en planning, e prakseri san a abi nanga wi leki libisma, fu taki a wani taki un mus libi na wan fu kan go moro fara, fu kan vorm a skin fu Yesus. Haleluya. Kon go leisi a tweede tekst na ini Markus, bikasi fosi Yesus ben mus meki den man disi kon tron en boskopuman, wan sani ben musu pasa. Kon go luku san de ini a buku fu Markus 3, Markus 3, vers 13 go miti 15. Kon luku san a taki dape. Yesus kren go tapu wan bergi, èn suma a ben wani, a kari kon na en. Den go na en, dan Yesus teki 12 man fu den, fu tan waka nanga en. A ben o seni den fu go preiki. A ben o gi den makti fu puru takru yeye tapu sma. Haleluya. Lobiwan, disi na san de a planning fu Gado. Disi de a wani fu Masra. Gado meki Yesus teki 12 man. Bikasi saide, lobiwan, Yesus wan no ben man ontwikkel a gemeente. A ben kan du en, ma Yesus, Gado di de 100% libisma, 100% Gado, wani sori wi, lobiwan, fa un musu acteer, fa wi musu tyari a wani fu Gado kon na ini wan, fa un musu du fu tyari a skin fu Yesus kon na ini wan. Dati Yesus e sori un dya. A go èn a teki den. Èn a prakseri fu Yesus de taki, den man disi, mi o gi den krakti fu den kan preiki a wortu. Mi o gi den krakti fu den kan puru takru yeye tapu sma. Lobiwan, tide owktu, Yesus abi a srefi prakseri dati de ete na ini Gado, gi wi leki libisma. Amen. Daarom meki Yesus du wan sani gi wi. A go na a kruis gi mi nanga yu. Fu saide? Fu un mus kon krosbei nanga Masra. Fu te wi kon krosbei nanga Abba Vader Papa, fu wi kan kisi a krakti dati, fu kan preiki a wortu sondro frede, èn fu kan puru takru yeye èn dresi sikiwan kon bun, lobiwan. A makti dati Yesus wani gi wi. Ma lobiwan, doro a tiri fasi fu a evangelisasi ini a grontapu, meki den falsman feni okasi èn den man dati opo kon. Èn dan doro di den man dati opo kon, lobiwan, dan yu e si tak' a heri sani verwater. Wonder san kon psa, wonder e psa dape, teken e psa dape, ala man wani de pe teken nanga wonder e psa. Ma a tru evangelie, lobiwan, fu tyari a wroko fu Masra waka soleki fa a mus de fanowdu, lobiwan, no wan man no de moro ini a pisi tori dati, lobiwan. Ma lobiwan, tide a boskopu disi de gi mi nanga yu. Kon go luku na ini Genesis san Gado taki. Amen. San Gado taki. Kon go ini Genesis 2, vers 18. Kon luku san Masra taki dape, a pisi tori dati. Dan Masra Gado taki: A no de wan bun sani taki a man tan en wawan. Mi sa meki wan yepi gi en di fiti en. Amen. Lobiwan, yu sabi, bun furu sama e gebruik a wortu: na Gado meki mi, na Gado o meki moiti fu mi komoto a ini san mi de. Na tru, ma na wan lei. Bikasi saide? Gado meki man fu yepi man. Gado poti man fu ferlusu man. Gado poti man fu meki man doro pe man mus doro. Bikasi saide, lobiwan? Yesus, di Yesus kon na ini grontapu, lobiwan, lobiwan, Yesus ben abi disipel fanowdu. Yesus ben abi man fanowdu. Bikasi sondro den man dati Yesus no ben man doro na a bestemming pe a ben mu doro. Lobiwan, Yesus teki 12 man. Ondanks wan fu den man ben go fu a pikin fu verderf, ben go fu go pori. Ma lobiwan, Gado ben sabi taki dati ben mus de ini a praktijk, a ben de ini a systeem. Soso fu saide? Fu a wortu san de ini a schriftwoord, a Bijbel san de ini a Bijbel fu mi nanga yu, a wortu ben mus kon na ini vervulling. Waardoor Judas no ben man tan na baka, Iskariot no ben man tan na baka, a ben abi fu de nomonomo ini a tori disi. Haleluya. Wan tra dei dan wi o kon tapu a pisi tori fu Judas Iskariot. Amen. Soleki fa Gado wani. Haleluya. Ma lobiwan, tide wi o taki fu a makandra libi, fu a bow samen, fu libi èn wroko makandra soleki fa Kristus wani. Bikasi efu Kristus taigi mi nanga yu tak' un de a skin fu en, dati wani taki mi nanga yu no abi prati fasi. Nei. A no a trobi efu un no e go ini a sem gemeente, un no abi prati fasi. A no a trobi efu un ben de, mi ben de onder yu begeleiding, of a sma ben de onder yu begeleiding, a sma hari kmoto go ini wan tra gemeente, dan a sani o tyari splitsing. Nei, lobiwan. A no a trobi nanga den sani dati. Belangrijk gi Gado, yu nen mus de skrifi ini a buku fu libi. Dati belangrijk gi Gado. Gado no a trobi pe sortu gemeente yu wani go bezoek. Gado abi fanowdu fu yu ati, fu un mus man libi makandra. Amen. Fu libi makandra èn tyari a wroko fu Masra makandra go doro pe a mu de. Lobiwan, saide meki Gado taki a pisi toli ya? A taki a á de bun fu wan man wawan mu de. Efu a ben de so, lobiwan, dan mi o taigi yu. Gado meki wan libisama. Na a poti tu ai. Bika a sabi taki nanga den tu ai yu o si moro fleksi. A poti tu olo gi yu noso, omdat a sabi taki yu o man adem moro bun. A poti tu yesi gi yu, omdat a sabi taki yu o yere moro fleksi nanga den. A gi yu tu anu fu a wan mus man yepi a trawan. A gi yu tu futu fu a wan mus man ondersteun a trawan, lobiwan. Na so Gado meki wan libisama. Dati wani taki yu no mag ontbreek wan sani. Na so srefi Gado meki a tra sma poti owktu ini a grontapu fu taki fu kan langa wan anu gi yu, fu yu kan langa wan anu gi en baka, fu samen fu kan bow a kownukondre fu Masra. Haleluya. Fu bow a kownukondre fu Masra. Daarom meki ala sani di Masra meki poti ini a grontapu, a blesi èn a seigi den, taki un vermenigvuldig. Omdat Gado abi fanowdu fu a vermenigvuldiging fu taki fu bow fu a skin fu Gado. Yu di ben e bow wan skotu lomboto yusrefi, taki mi e verdedig misrefi, mi wani taigi yu taki a bun, ma a no bun. Bika saide? A abi a dei di o doro di yu o abi sama fanowdu, ma fu di yu ben bow a skotu lontu yu, dan yu o si taki a sani no o fende peesi. Amen. Lobiwan, a makandi libi de fanowdu fu un mu libi a ini enke wan skin fu Kristus. Paati libi no mu de a ini wi. No, prati no mus de na ini wi. Un mu libi a ini wan, so enke a wortu e taigi wi. Amen. Tide na a dei a hii evangelie kon verwater. Doro wi enke pikin fu Gadu, doro wi enke kristenen. Omdat un tyari wan sani kon a ini a systeem ini, verwater a hii evangelie. Tide na a dei, sama nái go na a keliki moo fu suku Gadu fesi, fu de bun nanga Masra. Tide na a dei, ala man e go a kerki fu saide, a wani toow anga wan uman, a wani toow anga wan man, èn a mu toow anga a guduman of a gudu uman. A mu abi a moo beste sani. Nee, lobiwan, a wortu fu Masra e taigi wi taki, bigin suku ala sani fu a kownukondre fu Masra fosi, dan ala sani san de na en, yu sa kisi. Dati a Bijbel e taigi mi nanga yu. Èn te mi nanga yu ferstan a pisi tori disi, dati wani taki un mu libi a ini lobi, un mu waka so enke fa Masra wani. Taki un no mu abi paati fasi. Lobiwan, den wortu di e kon na yu yesi fu yere taki yu o de blesi sondro fu yu wroko. Mi wani taigi yu taki na kori den e kori yu. Mi wani taigi yu taki na lei den e lei gi yu. Bikasi yu no man de blesi sondro fu yu anu wroko. Yu no man de blesi efu yu no du a sani san Gado seni yu fu yu du, mi lobiwan. Amen. Mi wani taigi yu tide, mi lobi baala, mi lobi sisa. Meke un fika a apartheid systeem. Èn meke un bondru kon a ini wan fu libi, fu tyari a wroko fu Masra waka, soleki fa a wani a ini a goontapu ya. Mi nanga yu na fu feti fu stop a wroko fu a feyanti, fu a no feni ontwikkeling na ini a grontapu pe Gado poti mi nanga yu. Gado poti mi nanga yu dya, na mi nanga yu abi a grontapu fu beheers, lobiwan. Na mi nanga yu mu taki fu dya. Na mi nanga yu mu libi na wan fu bow a kownukondre fu Masra. Ma lobiwan, doro takru maniri, dan yu e si taki splitsing e kon, lobiwan. Doro wi eigen te du, lobiwan, dan yu e si taki wan sani feni presi. Falsi man opo, falsi profeiti opo, falsi preikiman opo, fu tyari wi go a ini verdoemenis, lobiwan. Haleluya. Lobiwan, kon un leisi ete wan laatste tekst a ini Genesis 11 vers 6. Yere san Gadu taki na ape, lobiwan. Ne Masra taki: Luku, na wan folku èn den e taki wan tongo. Disi na a bigin wawan fu den sani di den o man du. Ala sani san den o wani fu du now, den o man du. Lobiwan, fu saide Gadu taki a sani ya? Gadu taki a sani ya, omdat efu un bow kon a ini wan enke wan skin fu Kristus, lobiwan, lobiwan, a enemy no man du noti nanga wi. Bikasi ya so, lobiwan, pe den man disi taki den o bow a toren fu Babel go miti hemel. Den man bigin bow èn den man e bow, den man e bow. Taki Gado srefi abi fu saka kon luku taki, hei! Ma a problem anga den libisma disi, efu mi no du wan sani, ma a problem. Lobiwan, èn a wan sani san Gado ben man du, lobiwan, na ben fu verwar a taal. Meki ala man bigin e taki en eigi taal. Masra taki efu un de ini wan, noti no man broko en. Èn efu un de ini wan, Gado srefi abi fu de eens anga wi. Bika fu saide, dati de a prakseri fu Gado, taki un mu man de ini wan. Ne den meki a taki, taki efu un de taki, den man e taki ini wan tongo. Èn disi de wawan a bigin fu du sani, ala sani di den o wani fu du, den o man fu du en. Bika den man de ini wan tongo, den man de ini wan ati, èn den man e tyari en waka so enke fa a mu de. Èn den san, na wan sani no man go a mindii. Lobiwan, te un luku den 12 man san Yesus teki enke disipel fu seni go tapu a mata. Yesus ben abi fu poti den man ondro a covering. Haleluya. Yesus wani poti wi ondro a covering, lobiwan. Tide omeni fu wi e sidon èn wi e kon verzwak a ini a evangelie. Bikasi un no abi kaakiti moo fu du a wani fu Masra. Omdat falsi man koli wi furu, nyan un moni, vernietig iniwan sani fu wi. Waardoor a tuu evangelie srefi bijna un no e wani arki moro. Ma lobiwan, mi wani taigi un taki bunbun preikiman de ete. Man de ete di sa lei yu tyari go doro Masra. Lobiwan, mi wani taigi yu taki yu á mu lasi ati. Bikasi man de di sa yeepi yu fu puu yu pe yu de, fu tyari yu go moo faawe. Haleluya. Lobiwan, denki a tori fu den 12 man. Boiti Judas Iskariot. Lobiwan, den ben kon fika den 11 disipel. Na den 11 disipel dati ben vermenigvuldig nanga omen taawan ete. Den ben go a ini a buku fu Handelingen dape. Dan yu e si taki den man disi ben sidon tapu da sodro. Èn di den man ben de tapu da sodro, den no ben de 11 man moro. Ma den ben de 120 man ben de tapu a sodro. Èn den man disi ben bari go na Masra leki wan man. Haleluya. Leki wan man den man disi ben bari go na Masra. Èn fa fractie van teki ondoo lobiwan. Wan sani ben feni presi ini a oso na a stap a sodro. Wan faya ben priti abra den. Èn da tongotal ben lusu leki noti abra den man disi. Èn den man disi ben kisi wan aparti krakti. Haleluya. Boiti a wan san Yesus ben release gi den fu den ben go tapu a mata. Bikasi di Yesus gwe, dan Yesus release a origineel srefi, a trowstu wan, a wan di o meki den kisi dek'ati nanga krakti fu tyari a wroko waka. Èn den man disi, no wan man no ben man hori den man moro, lobiwan. Na so meki yu si a evangeli kisi libi te enke a dei fu tide ete. Ma lobiwan, efu den man disi seefi ben sidon enke fa a evangeli sidon nownow de, enke fa a skin fu Yesus sidon nownow de, lobiwan, dan yu e si taki a hii evangeli ben o dede. Neks no ben o kisi libi moro. Ma lobiwan, den man disi tan bari go leki wan man. Èn Gado ben abi fu release a power go abra den man disi. Bikasi lobiwan, Gado taki en a ini a wortu ini, a ini Genesis 11 vers 6, taki na den man e taki ini wan tongo, na bigin wawan fu ala sani den man disi kan du. Soso san den wani fu du, den kan du en. Lobiwan, mi nanga yu abi gezag nanga autoriteit. Ma a sani di e tyari swaki kon na wi mindri na a paati fasi. A paati fasi, lobiwan, e tyari a splitsing kon na mi nanga yu. Mi wani taigi yu tide, mi baala, mi sisa. Mi wani meke yu folg bun san e fende peesi a ini a libi ini. No go a ini discussie anga sama fa a evangeli de. No go prati taki ya, yu na a gemeente dati, yu na a ministry dati, un no man link op. Lobiwan, wi e tyari paati kon a ini a evangeli. A skin fu Yesus no de nanga a sani dati, lobiwan. A skin fu Yesus mu de ini wan fu gro go moro fara. A skin fu Yesus mu kon ini wan fu a mu de ini a glori fu Masra. Haleluya. Yesus de ini a kownukondre fu Masra èn a e begi gi mi nanga yu. O, Yesus e begi èn a e pleit gi mi nanga yu. Bikasi a wani, a angri fu Yesus de taki mi nanga yu mu moksi kon ini wan fu du a wani fu en, fu bow a kownukondre fu Gado. Haleluya. Ne ede meke, lobiwan, a boskopu disi kon gi mi nanga yu. Te un go a ini a buku fu Sakaria 1 dape, lobiwan, dan dape e taigi wi, lobiwan, a ini a visioen san Sakaria ben si, dan a e taigi wi dape, lobiwan, taki wan a man di tnapu na mindri fu a mirteboom, dan yu e si, fu den mirte, lobiwan, dan a man dati, di Sakaria aksi taki, o, san wani taki a visioen disi. Dan a man san ben taki nanga, a engel fu Gado san ben taki nanga Sakaria, dan a taigi en taki na disi na a wan san e waka lontu heri grontapu. Lobiwan, dan den salfuwan ben de dape, lobiwan. Dan yu e si taki mindri fu a mirteboom, lobiwan, dan a sten e opo go na Masra. Èn a e taki, taki mi lontu heri grontapu, un lontu heri grontapu, èn a heri grontapu tan tiri, lobiwan. Lobiwan, a ai fu Gado, a ondrosuku ai fu Gado e lontu a grontapu, lobiwan. A visioen disi ben si na a ten fu Sakaria, èn na dati e pasa nownow a ini a ten fu wi, lobiwan. Dan yu e si taki di a ai disi lontu grontapu, a heri grontapu tan pii, a evangeli sidon, a no e waka, waardoor valsman e opo kon nanga den eigi denki. Den man e opo kon nanga den eigi prakseri, kon meki moni, kon fu kon meki moni nanga a wortu fu Masra. Den e tyari en enke fa den wani, lobiwan. Waarvan mi nanga yu di mu teki a origineel voeding fu blokkeer a systeem dati, lobiwan. Mi nanga yu kon swaki. Un no e de moro ini a systeem. Bika san, wi e tyari verdeeldheid kon na ini wi. Yesus ben taki wan wortu. A taki, mi di e kon fu gi a bun leri, un no wani arki mi. A wan di o opo kon na ini en eigi nen, na baka dati wi o folgu. Na nownow na den sani dati e feni presi, lobiwan. Tide mi e taki nanga yu, mi baala, mi sisa, taki kon, meke un bow a kownukondre fu Gadu. Meke un kon a ini wan, lobiwan. Meke un kon a ini wan. A no a toobi efu yu pastor of voorganger e go vals. No luku na en. Yu mu tan holi a ini a pasi fu Gado. Bikasi te en abi en kuutu fu kuutu, yu abi yu kuutu fu kuutu. No luku na suma, lobiwan. Ma moksi kon a ini wan. Meke un du a wani fu Gado. O Yesus. Meke wi du san Masra sende un fu un kon du, lobiwan. Dati belangrijk gi Gadu nownow a ini a momenti ya. Un mu kon ferstan a denki fu Masra. Un mu kon ferstan den prakseri fu Gado san a abi gi wi enke libisama. Un mu man ferstan pe Masra wani go nanga wi, lobiwan. Haleluya. Un mu kon ferstan Aleluya. Ma a momenti e kon, èn a yuru e doro. Haleluya. O Yesus. A engel san ben taki nanga Sakaria. A taki: Masra, oten a atibron fu yu sa gwe kmoto libi Yerusalem nanga Juda? A 70 yari katibo, oten a sa drai kmoto? Masra taki nanga en na ini wan switi fasi, wan tiri fasi, tak' a yuru dati e kon, èn a yuru dati de kaba. Èn dati wi e taki abra a pisi tori dati, dan wi e taki abra a spatsen fu a alen. Wi e taki abra a sal fu alen di o fadon panya abra a heri grontapu, abra den pikin fu Gado di o kon ferstan, bikasi nownow de wi e go a ini a momenti dati fu a eye opening, fu kon ferstan suma yu de. A momenti san yu sabi yu ID card, mi lobiwan, a momenti san yu sabi suma yu de, a enemy no man tackle yu moo, bikasi saide, nanga dati a e feti. Fu un sa soso, fu un kan e paata anga wiseefi, fu un no de a ini a lijn nanga wiseefi, fu un no man taki bun nanga wiseefi, fu un no man ferstan wisrefi, dan a e seni un e go ondro den falsi wan. Èn dan te un e go ondro den falsi man, dan den man e buit un uit, den man e roei un uit, den man e vernietig wi, den man e du san den wani nanga wi. O Yesus, o Yesus, mi e begi fu wan opo ai a ini den ten disi, Masra. Teke yu peesi, teke yu peesi a ini den dei ya, Yesus. Èn mi e biibi taki Gado o release en krakti nanga faya kon abra iniwan fu den pikin fu en, a ini a nen fu Yesus. Haleluya. Lobiwan, meke Gadu de nanga yu. Yu di o teke yu ten folok a video ya, meke a genade fu Gadu de abra yu. Meke a lei en begeleid yu. Meke a gi yu krin openbaring fu a wani fu en. Ondrosuku a wortu fu Gado fu kon sabi suma yu de na ini Gado. Ondrosuku a wortu fu Gado fu yu kon sabi suma Gado de na ini a libi fu yu, mi lobiwan. Mi lobi yu, ma na Gado o blesi yu. Efu yu waka volgens a blesi pasi fu Gado, dan Gado o blesi yu. Amen. Meki Gado blesi yu. In Jezus' naam. Blesi. Yes.